Profesór 100 resin simu pose hodi hanorin ensinu báziku sira iha territóriu nasionál. Sábadu ne'e Ministériu Edukasaun no Komisaun Funsaun Públika fó tan pose ba profesór 100 resin ne'ebé sei koloka iha ensinu báziku sira iha territóriu nasionál. Vise-Primeiru-Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitáriu, Mariano Assanami Sabino, husu ba profesór sira atu hanorin estudante sira ho di'ak, tanba profesór sira iha papél importante atu forma estudante sira sai ema ne'ebé matenek iha futuru. Fiar liután katak Timor-Leste sei ba oin, Timor-Leste sei foti, Timor-Leste sei hakat nafatin ba oin. Parabéns ba imi hotu, agradese, apresia erói sira, erói sira tunu liman, la'o hamutuk ho imi, ninia raan sei tun nafatin ba imi, iha situasaun sira difisil, imi sei hateke ho matan eróiku para la'o ba oin, avansa ba oin, ho esperansa. Maromak tulun imi, Na'i Jesus, Na'i Feto. Ministra Edukasaun husu ba emposadu sira bainhira desloka ba ida-idak nia fatin destakadu, mak hasoru problema hato'o ba dirijente edukasaun, la'ós tau iha sosiál média, nune'e ministériu bele buka solusaun hodi rezolve. Ha'u bá iha ne'ebá, uma la iha, bee la iha, ne'ebá la iha, ne'ebá la iha. Ne'e ka? Ita na'in hira ko'alia ba malu hanesan timoroan. Orsida ha'u fiar katak señór Vise-Primeiru-Ministru sei ko'alia barak ita. Ko'alia ba malu hanesan timoroan. Sé mak atu hanorin se la'ós ita-boot sira? Ne'e ka? Ministériu la foti ema sira sempre hanorin. Aleinde ne'e, Komisaun Funsaun Públiku Agostinho Letêncio de Deus husu ba emposadu sira atu hatudu abilidade iha prosesu ensinu-aprendizajen, hodi kontribui eduka estudante sira. Ita-nia oan sira didi'ak, oinsá maka aban-bainrua sira bele serví Estadu ida-ne'e. Tanba ne'e, sai profesores, hahú kedas husi muda ita-boot sira-nia hanoin uluk. La hahú husi saida mak ita-boot sira hanorin. Hahú muda husi ita-nia atitude. Atitude simples ida mak ohin ha'u dehan. Antes ne'e, Ministériu Edukasaun fó ona pose faze dalima ba profesór bolsa kandidatura ensinu sekundáriu jerál no ensinu tékniku vokasionál hamutuk 500 resin. Marcos Xavier, Dilma Suzeti, GMN.